mejuah-juah man kerina perpulungen kekelengen kami. I bas minggu enda ibereken Dibata gegeh man banta kerina. Alu kengasupen dingen kepentaren si ibereken Dibata man banta kerina, lako banci kita pe sebagai anak-anakNa si ngaloken kekelengen Dibata e, sipakeken kesempatenta, sipersiapken dirita, ikut kita merenungken Kata Dibata si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Mari sipindo gegeh man Tuhan, sebab gegeh Dibata jadi palas gegeh man banta i bas kita makekenca i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Ras kita ertoto. Ajari kami tetap, Tuhan, i bas nuriken, ngangkai, bahkan dalanken sura-suraNdu. KesahNdu si Badia si nemani kami, ras si pepanken kataNdu e guna banci iangkai kami ras aloken kami. I bas Kristus endam pengarapen ras pertoton kami. Amen. Perpulungen kekelengen kami, mari sioge Kata Dibata si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta minggu enda, erpalasken Matius pasal 24 ayat 32 seh ku bas ayat 35. Iogeken kami kata enda man banta kerina, bagenda katana. Pelajaren i bas batang ara nari. Bahanlah batang ara jadi pelajaren man bandu. Adi idahndu dahanna meratah, janah erbulung nguda ia, itehndu maka musim perlego enggo ndeher. Bage me pe adi idahndu pagi jadi kerina si kukataken enda ndai, itehndu me maka enggo ndeher kedungen doni enda. Ingetlah, si enda pagi kerina jadi, ope denga kerina mate kalak si genduari enda. Langit ras doni masap kap pagi, tapi katangku tetap rasa lalap. Endam Kata Dibata si enggo iogeken kami, si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta. Janah tema si ipeseh man banta emkapen, Kata Dibata tetap rasa lalap. Salam mejuah-juah, damai sejahtera si nemani kam kerina perpulungen kekelengen kami. Alu semangat si lit i bas kita kerina, iahken temanta, iahken anak jabuta, ikut kita ngorati Kata Dibata. Sebab Kata Dibata e la sia-sia i bas kita ngorati bahkan ngalokenca. Ngoge Kata Dibata pe erguna man banta, apalagi kita renungkan dan kita lakukan, pasti mbelin gunana man banta kerina. Perpulungen kekelengen kami, salah sada biak si mehuli, si harus sicidahken i bas kegeluhenta, la terjeng arah pengerananta, perbahanenta mehuli, caranta ncibalken kegeluhenta payo, la terjeng e ngenca kesemalen nggeluh si perlu sicidahken. Tapi ada yang lebih penting si harus sicidahken kita i bas kegeluhenta emkapen, semal kita ngoge Pustaka Si Badia. I bas kesemalenta ngoge Pustaka Si Badia enda, tentuna enda erbahanca enggo mendarah daging. Adi langa sioge Kata Dibata e, langa siakap erkedungen dahinta. Enggo jadi sada kebutuhen pokok man banta i bas ngoge Kata Dibata. Endam salah sada perlu si peturah i bas dirinta. Sebab Kata Dibata si ioge kita e ipetangkasna kal man banta kerna kuasa, ras pe kai si ngena ate Dibata, si perlu siimani ras sialoken i bas kegeluhenta. Jadi melala kal enda penuntun kehidupan yang menguatkan kita, mengarahkan hidup kita, mpersingeti kita, bahkan memerintahkan hidup kita, gelah perdalanen kegeluhenta tetap bagi si ngena ate Dibata. Endam kata enda pentingna guna sialoken ras pe sipahami. E maka adi sinen i bas Matius pasal 4 ayat 4, bage ka pe Ulangen 8 ayat 3, tentu ipersingeti man banta kerina bahwa labo alu roti saja manusia nggeluh, tapi kita banci ndatken kegeluhen arah tep-tep kata si ibelasken Dibata man banta. Jadi enda kerina banci ndatken kita kegeluhen e arah kita ngaloken ras ngoge Kata Dibata. Endam si menjadi palas perenungenta guna bengket kita ku bas perikopta enda. Perpulungen kekelengen kami, Adi sinen perikopta enda mulai dari ayat 32 seh ku bas ayat 35, si pertama kal i jenda ibereken pelajaren man banta, kita erlajar arah batang ara nari. I ja arah perkembangen batang ara enda, la terjeng ngerana soal uga bulungna rimbun, uga ia tumbuh subur, uga perubahan tekstur tubuh batangna ras si debanna. Tapi kita belajar dari batang ara si ikataken i bas perumpamaan enda. Ningetken kita uga adi batang ara emkapen jadi sada pelajaren penting, pengingat, alarm man banta. Janah adi idahndu dahanna meratah, janah erbulung nguda ia, berarti musim perlego enggo ndeher. E, kita belajar dari lingkungan. Tapi lebih penting daripada si e, ibereken pelajaren persinget man banta i bas ayat 33. Bage me pe adi idahndu pagi jadi kerina si kukataken enda ndai, itehndu me maka enggo ndeher kedungen doni enda. Kai kin si enggo ikataken bagi si ituriken i bas ayat 33? Kita mundur kentisik, cuba sioge i bas Matius pasal 24 ayat 4 seh ku bas ayat 14. Kerina tanda-tanda si bakal jadi, i je ikataken e me kap, ola kam papak ibahan pengajaren si la payo. Sebab nterem pagi kalak ngerana reh i bas gelarKu, tapi nterem kang kalak pagi mbabai papak arah pengajaren si iberekenna man bandu. Ini tanda-tanda akhir zaman. Bage ka pe terjadi perang sana dan sini. Bangsa si deban ngelawan bangsa si deban ka, terjadi kelehen, gempa bumi, segat ate kalak, kam erkiteken kam ngikutken Aku. Bahkan ikatakenna melala pagi kalak murtad, melala kalak nggeluh si cian-cianen, bahkan melala pagi rehen nabi-nabi perguak. Janah pe teridah i bas doni enda semakin banyak tindakan kejahaten. Janah reh urakna kalak nehken kekelengen. Enda me si ituriken i bas pasal 24 ayat 4 seh 14. Jadi kerina si ituriken enda bagi si ituangken i bas ayat 34, bage me pe adi idahndu pagi kerina si enggo jadi bagi kataken i bas ayat 4 sampai dengan ayat 14 tadi terjadi bas doni enda. Berarti adi e pagi enggo terjadi, ayat 34 ngatakensa, ingatlah, kerina enda terjadi pagi, ope denga kita mate pagi jelma si genduari. Artina kekelengen kami dari kai si ituangken i bas Matius pasal 24 ayat 4 sampai dengan ayat 14 ndai, piga nari ngkapndu genduari langa terjadi? Adi sipegermetken e, cuba kari ogendu. Apakah masih ada yang belum terjadi sampai detik ini? Atau enggo e 99% terjadi? Berarti tanda-tanda kerehen Anak Manusia si pedua kaliken e sudah semakin dekat. E maka tole ipersingeti i jenda, kalak si setia me pagi si terkelin. Kalak si nggelem pedah Dibata e, dingen tek nandangi pengajaren Kata Dibata e me si terkelin. Tapi adi mesunah kita terpengaruh lingkungan, arus zaman, la tetap ukurta, kita akan terbawa arus, arus zaman si meneken kegeluhenta ras Dibata. E maka enda ipersingeti gelah kai? Kerina Kata Dibata si ituriken man banta enda la pernah akan berakhir. Ayat 35 ikatakenna, "Langit ras doni banci masap, tapi katangku tetap tahan rasa lalap." Seiring dengan berjalannya waktu, segala sesuatu bisa berubah. Perukuren manusia pe banci berubah. Ayo tenda pe banci berubah. Situasi hidup pe banci berubah. Faktor usia banci mempengaruhi kehidupan kita. Faktor lingkungan banci mempengaruhi sikap manusia. Doni enda pe terjadi perubahan. Tapi kai si la banci berubah? Kata Dibata tetap rasa lalap, seh rasa lalap. Enda me pentingna kata enda sigelem, sipahami, siimani ras siikutken. Sebab pengajaren arah Kata Dibata e la sia-sia kita ngikutkenca. Pengajaren arah Kata Dibata e mbabai kegeluhenta, kita semakin paham dan tahu bagaimana Tuhan itu berkenan kepada kita dan bagaimana kita berkenan di mata Tuhan. Kata Dibata e menguatkan kita, membimbing kita, menuntun kita, mengarahkan kehidupan kita. E maka cukup penting untuk sipahami. Janah Kata Dibata e erpalasken temata enda, Kata Dibata e tetap tahan rasa lalap. Bagaimanapun dunia ini terjadi perubahan, tapi Kata Dibata e tidak bisa mengubah apa yang sudah ditetapkan oleh Tuhan. Bagendam kita perlu mengimani kata enda. E maka i bas GBKP genduari enda, enda unit ntah pe tim kerja i bas GBKP enggo ilitken enda KBA, Kelas Baca Alkitab, ras pe BGA, Baca Gali Alkitab. Kerina enda tujunna uga makana i bas GBKP enda semakin semal kal kita ngoge Kata Dibata e, yang kita mulai dari diri kita sendiri, sitanamken i bas jabuta, bage ka pe i bas perpulungen ni Tuhan, seh maka lit kelompok-kelompok persekutuan tumbuh bersama i bas ngoge Kata Dibata. Gelah semakin semal silakoken i bas kegeluhenta kerina, karena ini cukup penting, tidak bisa berubah oleh arus zaman, ia tahan seh rasa lalap bagi kata temanta enda. Kai pe perubahan si terjadi bas doni enda, Kata Dibata mampu memberikan solusi kehidupan kita bersama Tuhan. E maka i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda, mari sinen kai si menjadi diskusinta. I bas kita ngikuti diskusi dalam bentuk sharing ataupun aksi. Si pemena iogeken kami, tep-tep kalak nuriken pengalamenna i bas ngoge Pustaka Si Badia sedekah enda. Banci ituriken kerna tantangen i bas ngogesa bage pe ulih si idat arah ngoge Pustaka Si Badia. Tentu pengalamenta sebagai kalak si erkiniteken. Pasti enggo rusur kita ngoge Pustaka Si Badia. Lit deba ngoge pustaka erkiteken sendah perpulungen jabu-jabu, sendah enda PA, sendah wari Minggu. Tapi kelang-kelang e la pernah oge, lit kang bage. Lit deba setiap wari enggo biasakenna dirina ngoge Pustaka Si Badia secara pribadi lebe. Janah lit ka deba i bas keluarga e enggo setiap wari lit program ngoge Pustaka Si Badia si enggo ijadwalken i bas jabu ras si debanna. Tentuna tantangen kai enda si pernah si ialami i bas membiasakan diri secara disiplin ngoge Kata Dibata enda? Tantangenna melala. Salah sadana lebe, i bas menaken ngoge Kata Dibata e, mbue jelma kehayamen. Mbue jelma asal ngoge tapi tidak menarik bagi dia. Ulihna kai? La teruskenna. Tapi kalak si enggo rutin ngoge Kata Dibata e enggo menjadi darah dagingna, semal bas ia. Setiap ada tantangan dia terus maju, semakin semangat ia mempersiapkan dirina, keluargana i bas ngoge Kata Dibata. Ulihna kai? Adi la ngoge Kata Dibata, seolah-olah hidup ini ada selalu yang kurang. Tapi adi enggo kenca ogena Kata Dibata e enggo jadi kebutuhan pokokna, malem kin atena, tenang ia nggeluh. I bas ia ndahiken dahinna e enggo erkedungen kapna. Kai pe si terjadi bas kegeluhen si man bentasenna, dia tetap kuat, karena firman itu sendiri yang berbicara dan menguatkan dirinya atas iman dan percayanya atas Kata Dibata si ioratina ntah pe si iogena e. Enda tentuna mungkin banci sisaksiken i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta. Si peduaken, litkenlah kelas baca Alkitab ntah pe KBA, baca gali Alkitab ntah pe BGA, ras pelatihen khotbah metode Langham i bas runggun, sektor, kategorial, banci koordinasi ras unit KBA, BGA ras Langham GBKP. Fasilitas enggo lit iban GBKP enda. Jadi adi enggo lit keinginenta, tinggal koordinasi, kapan diadakan, kapan dieksekusi pelaksanaanna i bas runggunta. Enda sebagai aksi. Enda sebagai renungen si menjadi dasar pemikirenta, pengajaren man banta i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu minggu enda. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabuta. Tetap semangat perpulungen ni Tuhan. Tetap Tuhan jadi teman si rasa lalap man banta kerina. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Bujur melala Bapa, melala kal pengajaren si berekenndu bas geluh kami. Arak-arak kal kami kerina anak-anakndu, gelah i bas kami ngikuti perpulungen jabu-jabu minggu enda, reh teremna kal kalak ngaloken pengajaren i bas Kam nari. I bas Kristus endam pertoton pengarapen kami. Amin.